Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg na. Hnub no ces kuv tuaj dob kuv cov liaj os. Tshav kub kub ces zaum no kuv los zaum so ib pliag tso na. Zaum no ces twb yuav tsaus ntuj twb plaub moos lawm tab sis mas yeej tseem tshav kub kawg nkaus ces kuv dob tas ib qho sab sab kuv ces kuv los zaum ib pliag tso na. Tshav kub kawg los kuv cov liaj fab fab tas zog li ces yuav tau tuaj dob na. Cov ntawm no ces kuv twb dob tas lawm os. Ob zeeg ntawm no ces los rau pem toj no nws kuj dob tas lawm tab sis mas tshuav ob peb zeeg puag nram qab ntawd ces tsis tau dob na. Es tshav kub kub ces kuv mus dob ib zeeg tau ces kuv los zaum so ib pliag tso. Tshav kub kawg nkaus los cov liaj fab heev na. Hnub no ces dej kuj tu lawm thiab ces dej tsis los lawm ces dob los av tawv tawv thiab ces dob tsis tau, dob tsis laib nrawm li na. Dej liaj los tu tag ho nroj los fab li fab xwb na. Ib leeg xwb ces tseem tshuav cov ntswg liag fab yam no tsis tau dob thiab. Tab sis mas kav chawj xwb los cia tuaj dob hauv tas es ob hnub saum no yog tias ho tsis muaj dab tsi ua no ces mam li tuaj hlais cov ntswg liag fab fab no na. Kuv ib leeg ces sab tas zog li, los zaum so ib pliag tso mam li rov qab mus dob dua. Zaum no ces kuj tsis tshav kub lawm na, ces kuv mus los dob liaj os. Kuv cov liaj ces fab fab kawg nkaus na. Kawg nkaus li os. Dob tsis qeeg li na. Fab yam li nej pom na. Ib leeg xwb ces kuv dob zaum no twb yuav tsaus ntuj na. Zaum no ces twb yog 6 moos ces kuv tsis tau mus tsev os, kuv tseem dob liaj na. Mus ntxov ntxov ces yus tuaj ua los tshav kub kub yus ua tsis tau thiab, ho yog yus ho mus lig ces twb ho tsaus ntuj lawm thiab na. Ces kuj ua tsis qig thiab ua tsis tau ntau thiab ces ze ze xwb ces kuv kuj ua kom tsaus ntuj zog mam li mus na. Mam li muab mus tsev xwb na. Tshav kub kub li ces ua tsis tau li os. Ces zaum no ho tsis tshav kub lawm ces twb ho yuav tsaus ntuj lawm thiab. Fab kawg nkaus li na. Tseem tshuav li ub tom no thiab tseem tsis tau tas na. Thiab tshuav ob zeg saum toj saum no thiab tseem tsis tau dob tas. Mam dob peb hnub mam li tas. Kuv ib leeg xwb ces kuv dob tsis qig li os, fab fab tas zog ces ib leeg xwb ces mam dob ib hnub no ces tas muaj tsib rau zeg li ntawd xwb na. Tshav kub kub thiab ces tuaj tsis thawm hnub li na, tuaj yav sawv ntxov ces ua txog 10 yam hnub ces twb mus tsev lawm. Ho yav hnub qaij ces twb 3 yam 2 yam twb mam tuaj ces tshav kub kub thiab ces maj mam dob maj mam so thiab ces ua tsis tas ntau li, ua tas me me li no xwb. Kuv dob puag tom ze tod tuaj txog ntawm ze no na. Tus tag ces kuv kuj dob hauv qab hauv no thiab. So so thiab ces mam li dob ze puag tod tuaj rau ze no xwb, tab sis twb tsaus ntuj lawm ces kuv yuav mus tsev lawm thiab.